Jumolo matapasahat mauliate tutuhat tala di leon do dihitahay pason. Dahot partikian apala ditikyot kita tutuboy muse. Pajumpa marhite persiajaran hata Batak di USA Channel. Talihon marhata asa martangi-tangi kita ta persiajari. Persiajarata di Arion di Ari Rebon na maruluon tahun parolopolopon. Tahun parolopolopon manang jubili ima tahun Yobel ya, tahun Yobel. Didok di persijaraton tung argas itu do tanoi di hajong jongon ni halak Israel songon bangsa ni dibata asa di baheni indang jadi bagi-bagion boti tanoi songoni ya. Tanoi dibagi-bagi ikon mangihuton marga om dohot opuna sida asa unang tanoi madabu tu sahalak jolma manang tu sada marga manang tu sada punguan ikon risdo salut bangsoi dapotan partalian. Jadi di pambagian ni tanoi andorang so dapat salut aka marga dohot home dohot opu nama ropu opu nunga di pabahir adong onom huta haporosan ya adong huta haporosan tolu mai di baribani Jordan jala tolu mai di Tano Kana. Alana itong do di parohon de bata aka na mangulahon kesalahan molotung terjadi aka pamunuan andorak sudidabu hukum tu nasida marlojong manasida tuhu taha porusane baik na di baribani Jordan song inang doho na di Tano Kanaan ya alana ganuk na mamunu ikon marutakos sa do nasida na jadi song lima dalan na di bande bata asa malua bangsoy manang asa dapot tikina asa diuhumi na sida. Nasa hari taberang ma ditulu Musa 25 ayat sada rodi 5 ayat 8 sata rodi 10 tolu dia dona sinakap ni tahun sabat dohon tahun para lopolopon. Jadi yang dua bagian si Persia Jarata si marhite na manjahatulu Musa 25 on ya. Na perjolo mai tahun sabat. Tahun sabat 5 tahun papituhon ya tahun saat tahun papituhon. Jadi setiap sehari 7 tahun maradian matanoi asal nak pola disaburi di suani ya. Jaradong muse na paduahon 5 tahun parolopolopon ya. Tahun parolopolopon 5 tahun palima puluh pituhon dung salpu pitu sabat ya. Salpu pitu sabat artinya pitu hali pitu apa pulusia jala habisi masuk matu tahun parolopolopon tahun Yobel manang jubili. Jadi idom bain na tano teatiana ni dang boy di gadis pate-pate. Na boy holan di gade hondo jala molem manggadis do manggade ikon dietong ma dina 40 tahun alana ikon ditobus do tanoi dung di tahun palima puluhan 5 tahun parolopolopon ya jadi di dok debatado tu si Musa paboa matuhalak Israel ia dong masuk hamu tu tano silehonon tu hamu ikon pataluon muna tanoi marparadianan ya ikon marparadianan do tanoi ima sabat di Jehovah. Ikon 6 tahun leleng na saburon manang ulaon muna tanoi. 6 tahun leleng na payason muna rating ni hawanggur muna dohot papunguhon parbuen. So ni maaturan lang ni bayan di bata. Alayang ko taon papituhon ni ikon maradian ya ikon na dong paradianan sabat ni tanoi. Jadi tanoi pe maradian unang disuan ya. Imana ilo na sabat taona ya. Ima sabat di Jehovah
Dang jadi manabur manang manuan ladang nang dohot payason akka rating nianggur nasida. Jadi di sound di dok menengahan na tubuh habis gotilon ni dang jadi begotilon molo sagak guarna de sagak manang na suli ya molo tubuh dong habis gotilon dang buaton be ito papituhon ni i dalan ni debatame mengaradoti akan namarhahurangan ya jalendang jadi payason anggur manang manapu perbuan anggur di tahun paradian ni ima tahun papituhon hari sabat tahunan ya. Pitu tahun paradianan sabat ya. Pitu tahun paradianan sabat ima pitu kali pitu tahun 40 tahun dung sai dapat ma par 50-on ima tahun parolopolopon tahun jobal ya nang didok by jubilee ya. Jadi di sana kon dipakulikon masarune suara ni sarune maniktikon di hari 10 si pahapitu ya tanggal 10 bulan pitu ikon ari perdengganan iko pakulikono kembali suara ni sarune marolo polop mabangsai ima tahun parolo polopan ya ikon di perbadiai do tahun ini par 50-on tikting hari haluaon ni tanoi ikon gabe tahun parolopolopon doi diamu jalamulak hamo ganup tu partalian nabe. Jadi molo dong akanong meninggalhon hutan ala na digadehon tanunai amma partikian na asa mulak na sida ya. Tahun parolopolopon do tahe dihamu tahun pa 50 dang jadi manabur di si jalan dang jadi tapuan muna perbuan ni hawanggur na pinaya sarating na jadi na nang lipatikon debata nakin tau papituhon sarupa dang diboy manabur dang disuane dang pula dipayasat yang anggur dak pula ditapu parbuena langsung ni dua turan tong di tau pa 50-on ya ima di Jubilee tahun parolopolopon ya. Ay tahun parolopolopon do ikon beda di hamu ya. Jadi ia di tahun parolopolopon ni ikon mulak tu pertalian nabe. Jadi song ni madalan ni di mata mengeradoti bangsona lau mengurupi akan napogos. Ya. Akan napogos akan marsitonon dohot aka paisolat nang songani dohot hatoban ya didok di Persia Jaraton asana paingoton bangsa Israel ditiki hatoban na sida di tanah Mesir dak pemanhor tanah na sida di si tongdo aguan tano na sida kurang do halak na kaguan tano holan halak Mesir do na boge parsigohot na puna tano di Mesir ya. Jadi idom ban alana dilahon de batata no tu nasida jala asau nang agoan benasida diaka partalian nasida. Dangadong nang sada sian nasida sian sada home manang sian sada marga sada opo naso dapat tano. Jala salhu nasida mar partalian alai naso jadi gadison nasida tanoi ai debatado na puna tanoi anggona sida panean sebagai paisolat do di tanoi. Jalan molotupe di gadis ikon diingot di tahun pa 50-on ikut tubuson na do tanoi manang keluargana si solhot na manobus haduan ya molo maninggal naung manggadehot tanoi.
Membagi-bagi tanoi imadalan menatap tubugasan rohani di bata. Asaboy ditata bangsa Australia di bata doa madinasida. Jala di halunguton amai do mamerang akaya na konna. Jala di basa-basa tu nasida akan na perlu. Asa songoni manang toho perrohawan ni bangsa Israel niyan mamereng dia akan na marahurangan dia akan na pogos na paisolat. Asa unang diulahon na sida parhatobanon songon na nialaman niyo po na sida di tano Mesir. Taon Sabat. Jadi tahun Sabat itong no nagabi paingaton bangsa Israel na pajongjok kon taringot tu patik hari Sabat. Ya. Patik hari Sabat hari Minggu. Na sejadi mangula ulaon jadi dang diulatan ay di tao papituhon ya. Asing siyan na makalason jalanong do persiajaran no say dapotita siya noon ima na manjujui bangsoy asa radot din na mangula ya. Mangulahon akatanoy din na onop taon ay diari papitu tao tamikom maradian matanay. Dijujui laho makahulongi jalan marsilehan tunasida na marukil di bugasan perhepengon alania kahasusaan naro mungkin roakan namasa ala persahitan gabe di gadis tanon ya. Jadi disarihon di batadon na pogos. Makana dibayan sa taon hasil niladangi hasil ni tanay bagian niya kanapogos may membuat akaparbue ni ladang na dipasok dang tiura ya. Jadi uhum pangarajayan di tanah mengalihon partikian tuganup halang Israel asa maluasian roha marparhatoban ya. Asa dingok nasida menajolo pun nasida tong do hatoban di tanah Mesir jadi unang di parhatoban be aka para paisolat na dong di tanah nasida. Ida nagabe sada turpuk bolon sian barita nauli nalaho manosa parsalisian dia aka sian namora dohot na pogos songoninang tuan dohot hatoban halak na marhasurungan dohot naso marhasurungan mambuan hita tusada inghanan asaboy rap hundul sarupa rap mapakilalahon hirim ni roha di dengan bahasa ni Jehovah nakpaibana induk manang hatoban namora manang napogos. Alay bangsa Israel tarlalap do nasida di na mga radoti patik naog tinunahon ni debata. Jaladukon martaw taon laling na lumba-lumba di pandoboon ni tanoy di gonopi. Jadi taberang matutusongonon debata mga jari bangsoy ya. Diajari do nasida asa toktong di perrohahon nasida aka haadongon ni bangsoy. Songa panarihon ni debata di napogos di bando tau papituhon ni hasil nila dangi unang dibuat na po na salay bagian ni aka napogos may paisolat manang hatoban ya. Jala diaka na tardobo diaka na marutang gabe di gadehot tanon na dilian do tiki asa gabe mulak tanon ito na sida lau manubos di tahun 50-an di tahun paralopolopon. Jadi sarhut halak na manggadis ma manubos tanona di sima maralopolop ipakulikom maalat-alat musik suara ni sarune jala halala seniroha bolon na ito. Jadi taringat tuuh maka perjambaran petok tong do kaningonot tadoon ya. Jadi memang songoni nang dohot halak batak borat do rohana lo menjual tano pusaka ya. Molodok pusako na tininggal niyo puna mana borat do rohana lo manggalis na ini.
Mungkin tarsongani marana jolo halak Israelon diajari napa buahon. Taringat tu perbagian perjambaran nitanoi alang Israel ikon merhubungan dohot hari Sabat ya. Tinuji Tuhan nau pabotohon persejaran tu hita. Taringat tu tahun para lopo-lopono nang di parida di batado habis ada partikian na dengan di tahun 50 ni tahun para lopo-lopon di bangsa Israel asa mulak tu nasida akan naung ni garis nasida naung di gadihon nasida. So ni madalana di bata mangaradoti bangsona asa toktong boy mulak tu hutana tu inganan partalian. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita. Tong do di radoti di bata hita. Dibuka do pintu ni pandiliwan di langit lau mangirip pun na kapasu-pasu di hita. Pasu-pasu na niulan ni tangan. Pasu-pasu ni salut aka usaho manang bisnis. Saya marpasu-pasu matutu akan na niulan ni tangata di balian ng doho di huta. Digohi mahita doho pasu-pasu na marlas ni roha mahita pedo mahita marolop-olop mabunci pasangapon de batata. So ni masa ni persejarata Tuhan mandongan hita mers mertang yang mahita. Tuhan maulah tema di persejaran nami di hari Reboon dapat kami dosa da persejaran sian tahun para lopolopon. Tuhan di bagi-bagi hon naposom semusa dohot si Joshua tanui gabe partalian dinasida. Jangan ngadong nasoda pontan oleh Tuhan tung tipak do alai diberkode oleh Tuhan senarodo akan namasa ya. Roa kahasan, roa kasahit, roa kapangunjunan, adong namang gadis at kapartalian na tanaw perbagianan. Alay dilihan ho da partikian. Di tao pa 50 kumula dito na sida. Dito gusto na sida. Tanay. Jelas ang ni manang dohot akan na pogos. Di tao pa pituhon di para di hodo tika di Tuhan. Nasa dapotan na sila di kapasupasu gugo ni tanay. Di pambuat na sida hasil ni tanay gabi haporluan na sida. Mula tema Tuhan so ni mapangaramo tim di saluhut bangsong di parhokon oleh Tuhan saluhut dia kana marsitaon. Dia kana marhahurangan di parhepengon oleh hapugoson nang dia kapay solat hatoban. Dia holong ilahod oleh Tuhan. Lau si matuktong nagabi uhum dihami di satikon na stong di parhokame kadungan nami. Dia kana marhahurangan di hapugoson asahami tuktong oleh mga partikian dinalaho membagi-bagi kapasu-pasu na pinasakmi Tuhan. Pinuji mahal Tuhan dia bangsam na sokal. Jaga ramoti mahami di buka sa kolong. Sahat matahami pasu-pasu. Pasu-pasu pardaging o partondiyan. Pasu-pasu hasil na niula ni tangan. Asagabe na niula sinor na pinahan. Marhite pasu-pasu na pinasa ni marolopolop mahay mamuji pasap tong guar mo na bali. Mula tema Tuhan. Jakob mapangilion nami alay sumbaw kami tujulom. Marhite Yesus Kristus si paluham. Amen. So, lima persejarat na. Mula tema dihitas sa luhut.